Mér hefur alltaf langað að bara læra að lesa lögin. Ég hef alltaf heillast að lögunum og bara einhvern veginn, bara mín leið lá ekki í lögfræðina fyrir núna tveim árum síðan. Ég myndi segja kennslu aðferðirnar. Ég er ofsalega ánægð með þessa áherslu á hópavinnuna og svo náttúrulega bara þetta er lítill skóli og maður hefur rosalega greiðan aðgang að kennurunum hérna, þannig að maður fær, það haldir rosalega vel utanum hann hérna. En eins og þegar fyrst og fremst myndi ég samt segja að það er þessi tenging við atvinnulífið og hvernig eins og við lærum að hugsa eins og lögmenn bara frá upphafi. Við erum að takast á við raunhæf verkefni bara strax frá fyrsta degi í rauninni. Og mér finnst það ómetanlegt þegar maður horfir til lengri tíma. Kennararnir eru fjölbreyttur hópur og þau eru alltaf með þessa persónulegu tengingu þannig að maður nær alltaf að tengja þetta strax við bara oft mál sem eru bara í gangi í samfélaginu því að kennararnir okkar eru oft bara að vinna með mál sem eru kannski þekkt í samfélaginu þannig að við fáum strax þessa tengingu og þessa tilfinningu bara fyrir hvernig dómskerfið í heild er að virka.